Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado apo pagi-pagi bana tibo mari yo? Patang nampak dek den adiak ang duduak samo urang. Tu sia? Jo Pudin, dakek jambatan tu ah. Manganyo baduo tu? Nyo baduo duduak di jambatan batindih. Eh, ado kalau jadiang tu duduak eh. Amuah lang tu adiak ang ditindih tu dah. Eh, ado kalau ado jadiang tu deh. Ah, tu. Nah, den iyo lo mah. Den amuah sabananyo, tapi di ma kini ko, tu den di ma kini ko. Tadi ka sawah nampak di bawah jambatan tadi. Turuik lah. Apolah, ka situ ah. Apolah, ka situ ah ni nah. Lah. Paja ko kanai hantam mano paja amuah ko. Tapi nak lah. Aku paja nampak ni. Tak mati ya. Baik, Bang. Awal, Bang. Bang. Panjang matian dah. Kamang tadi. Apo, Bang? Manga, Bang? Ndak tantu ang masalah ni, Bang. Apo? Tahu apo? Tanyo, Bang. Tanyo. Ang tanyo kini. Manga ado? Ang tanyo, aden ko sia inyo? Ang tanyo. Sia tu, Yang? Pak Rang. Ang tu kamang tadi tu. Patang lu duduak-duduak siko nyo, Bang, Bang. Apo tu, Bang? Aden dapek kaba di urang ni, Yang. Mangang den ang jo adiak den. Manga awak? Tahu ado manga, Yang? Mangang di bawah jambatan tadi tu. Hah? Mangang di bawah jambatan tadi tu. Kami duduak ingkin, yo. Mangang duduak di bawah jambatan. Kami duduak, yo. Mangang duduak di sinan. Tahu kami. Ado tampek kafe banyak kadai bisa duduak jo cewek ang tu mah tu. Iko adiak den ka situ lo ngajak nang modal bang ko. Amuah yo. Mayang. Mayang. Manga, Bang? Bang, bang. Manga, Bang? Bang. Manga, Bang?